Excellences, Messeigneurs, chers prêtres, chères religieuses, chers frères et sœurs, Ekscelencjo, Monsignor, Wasza Ekscelencjo, księże nuncjuszu, Ekscelencjo, bracia biskupi, bracia kapłani, bracia i siostry. nous présente le thème du pain de vie, la très sainte Eucharistie, avec tout d'abord, dans la première lecture, le récit du miracle de la manne tiré du livre de l'Exode, puis dans l'Évangile, le célèbre chapitre 6 de l'Évangile selon Saint Jean. Après la multiplication des 5 pains et des 2 poissons, commence le long discours de Jésus intitulé « Le discours du pain de vie » qui vise à expliquer et à approfondir la signification de ce miracle. 18. nedjelja liturgii 18. niedziela roku liturgicznego wprowadza nas w temat chleba życia Najświętszej Eucharystii poprzez czytanie z Księgi Wyjścia, które mówi o cudzie manny, i słynny 6. rozdział Ewangelii Świętego Jana. Po cudownym rozmnożeniu 5 chlebów i 2 ryb rozpoczyna się długa mowa Jezusa o chlebie życia, mająca na celu wyjaśnienie i pogłębienie znaczenia tego cudu. Le message de Jésus est centré sur les œuvres de Dieu. En effet, ceux qui l'écoutent lui posent cette question. Que devons-nous faire pour travailler aux œuvres de Dieu? Jésus leur répond, l'œuvre de Dieu, c'est que vous croyez en celui qui l'a envoyé. Isusova poruka Przesłanie Jezusa koncentruje się na dziełach Bożych. Istotnie ci, którzy Go słuchają, zadają Mu pytanie, cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże. Jezus im odpowiada, na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w Tego, którego On posłał. À Medjugorje, pour ranimer notre foi en Jésus-Christ, notre Rédempteur, c'est-à-dire pour établir une relation authentique et vitale avec lui, notre Seigneur et notre Dieu, afin que dans la prière, nous puissions répondre à cette question capitale. Comment pouvons-nous trouver Jésus? Et comment devons-nous nous comporter en sa pénétrante et souveraine présence? došli smo ovamo u Međugorje. Przybyliśmy tutaj do Medjugorja, aby odnowić naszą wiarę w Jezusa Chrystusa, naszego Odkupiciela, czyli nawiązać autentyczną i żywą relację z Nim, naszym Panem i naszym Bogiem, abyśmy w modlitwie mogli odpowiedzieć na kluczowe pytanie: jak znaleźć Jezusa i jak zachowywać się w Jego przenikliwej i suwerennej obecności? Est-ce que nous cherchons Dieu en vérité? Ou plus précisément, quelle est la place de Dieu dans notre vie? Comment avons-nous ressenti le besoin d'accomplir ce pèlerinage qui s'apparente à une retraite, car immergé dans un monde qui a la prétention de vivre sans Dieu, nous voulons rencontrer le Seigneur. Nous sommes venus pour nous ressourcer, pour mieux vivre en sa présence et pouvoir témoigner de la splendeur, de la vérité et de la miséricorde de Dieu. Drugim riječima, Innymi słowy, czy naprawdę szukamy Boga? A dokładniej, jakie jest miejsce Boga w naszym życiu? Poczuliśmy potrzebę przybycia na tę pielgrzymkę, która jest jak rekolekcje,
ponieważ żyjemy zanurzeni w świecie, który próbuje żyć bez Boga, a my pragniemy spotkać Pana. Przybyliśmy naładować akumulatory, aby lepiej żyć w Jego obecności i abyśmy mogli być świadkami blasku prawdy i miłosierdzia Bożego. Contemporains, et je dirais même une marée de gens, pourtant si proches de nous, dans nos familles, parmi nos amis, sur nos lieux d'études et de travail, semblent insensibles, indifférents et même opposés et hostiles à la question de l'existence de Dieu. Ils affirment même s'être affranchis de toute préoccupation religieuse en justifiant leur attitude comme étant un signe de liberté. Mnogi naši suvremenici Wielu współcześnie żyjących, powiedziałbym nawet, że wielu bardzo nam bliskich ludzi, w naszych rodzinach, wśród naszych przyjaciół, gdzie studiujemy i pracujemy, wydają się nieczuli, obojętni, nawet przeciwni i wrogo nastawieni wobec pytania o istnieniu Boga. Twierdzą nawet, że w ogóle nie myślą już o wierze i że jest to znak, że są wolni. Nous voyons chaque jour sous nos yeux les conséquences de cette forme d'athéisme pratique qui s'apparente à une apostasie ou à un paganisme moralement dégradant. Nous avons entendu Saint Paul nous exhorter dans la deuxième lecture de cette messe à ne plus nous conduire comme les païens qui se laissent guider par le néant de leurs pensées et de leurs désirs, c'est-à-dire comme cet homme ancien corrompu par les convoitises qui l'entraînent dans l'erreur. pa ipak svaki dan svoje oči. A jednak na co dzień widzimy na własne oczy konsekwencje tej formy praktycznego ateizmu, który jest podobny do apostazji albo moralnie poniżającego pogaństwa. Słyszeliśmy, jak w drugim czytaniu święty Paweł nas upomniał, abyśmy nie postępowali jak poganie Želja. z ich próżnym myśleniem i pragnieniami, czyli jak dawny człowiek, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych rząd. Dans nos sociétés saturées de bien-être matériel, l'égoïsme, l'hédonisme, le mensonge, la violence, la confusion au niveau des idées, où toute vérité, même la plus évidente, est bannie, ainsi que la décadence des mœurs, trop souvent légitimée par la législation de nos États. Tant et si bien que nos contemporains sont de plus en plus nombreux à se rendre compte que la négation de Dieu aboutit à une réelle négation, à un avilissement, à une dégradation de la personne humaine, c'est-à-dire de sa dignité qui mène à sa destruction. Saint Paul nous demande de nous souvenir de notre baptême et de nous laisser renouveler en revêtant l'homme nouveau, créé selon Dieu dans la justice et la sainteté, conforme à la vérité. Mi znamo Wiemy, co ta nicość powoduje w naszych społeczeństwach przesyconych dobrami materialnymi. Egoizm, hedonizm, kłamstwa, przemoc, zamęt na poziomie idei, gdzie każda, nawet najbardziej oczywista prawda jest odrzucana, a także dekadenckie zachowania, które często usprawiedliwia ustawodawstwo naszych państw do tego stopnia, że coraz więcej współcześnie nam żyjącym uświadamiają sobie, że zaprzeczanie Boga prowadzi do prawdziwego zaprzeczenia i degradacji osoby ludzkiej, względnie jej godności, co prowadzi do zniszczenia. Święty Paweł prosi nas, abyśmy pamiętali o naszym chrzcie
i pozwolili się odnowić, przyoblec człowieka nowego, stworzonego według Boga, w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Christ Seigneur nous appelle à regarder plus haut. En effet, il est essentiel de rappeler aux consommateurs de notre époque que si on mange pour vivre, on ne vit pas pour manger. Jésus, qui connaît le cœur de l'homme, veut répondre à nos désirs les plus profonds, à nos aspirations les plus essentielles, à cette faim d'amour et à cette soif d'absolu qui nous tenaille. Et il nous voit courir trop souvent vers une source frélatée qui s'avère incapable d'assouvir cette faim et cette soif, c'est-à-dire vers la toute-puissance de la technologie érigée en divinité. Danas nas Krist Gospodin poziva Dzisiaj Chrystus Pan wzywa nas, abyśmy spojrzeli w górę. Naprawdę ważne jest, aby przypominać współczesnym konsumentom, że jemy, aby żyć, a nie, że żyjemy, aby jeść. Jezus, który zna serce człowieka, chce odpowiedzieć na nasze najgłębsze pragnienia, na nasze najważniejsze aspiracje, na ten głód miłości i to pragnienie absolutu, które nas dręczy. On widzi, że zbyt często biegniemy do wyschniętego źródła, które nie jest w stanie zaspokoić głodu i pragnienia. koju smo podignuli na razinu Božanstva. Ku wszechmocnej technologii, którą podnieśliśmy do poziomu boskości. Livrée à elle-même, sans un bon pasteur pour nous conduire et nous faire entrer dans son domaine sacré, comme dit le psaume de ce jour. Isus vidi našu tjeskobu. Jezus widzi naszą udrękę przed pustką naszego istnienia, pozostawioną samej sobie bez dobrego pasterza, który prowadzi i wprowadza nas do swojej świętej ziemi, jak mówi dzisiejszy psalm. Alors le Seigneur nous invite à passer sur l'autre rive. C'est un symbole important. Passer sur l'autre rive, c'est renoncer à la facilité et se mettre sur le chemin de Dieu. Passer sur l'autre rive, c'est aussi plus que cela. C'est accepter d'être guéri de la grande blessure de notre temps, de l'indifférence religieuse, du relativisme moral, de l'individualisme et de l'hédonisme égocentrique. Le pape Benoît XVI parlait à ce sujet de l'exode du moi. Gospodin nas dakle Pan zaprasza nas więc do przejścia na drugi brzeg. To ważny symbol. Przeprawić się na drugi brzeg oznacza zrezygnować z łatwej drogi i iść drogą Bożą. Przejście na drugi brzeg oznacza coś więcej. Przyjęcie uzdrowienia z wielkiej rany naszych czasów, religijnej obojętności, moralnego relatywizmu, indywidualizmu i egocentrycznego hedonizmu. Papież Benedykt XVI mówił na ten temat o egzodusie, wychodzeniu z siebie. Guérir de cette maladie mortelle pour notre âme est le pain de vie, la très sainte Eucharistie. Les pères grecs définissaient l'Eucharistie comme le pharmakon ten zoens, le médicament de la vie, le pain d'effort, dit le psaume d'aujourd'hui, pour les malades que nous sommes. a jedini lijek koji nas može A iscijeliti jedynym lekarstwem, które może nas wyleczyć z tej śmiertelnej choroby dla naszej duszy, jest chleb życia, Najświętsza Eucharystia. Ojcowie greccy określali Eucharystię jako
Farmakontezoes, lekarstwo życia. Dzisiejszy psalm mówi: chleb mocarzy dla nas chorych. Que nous osons nous approcher de la Sainte Eucharistie, de la Sainte Communion, pour devenir plus forts dans notre foi. Aimer, c'est tout donner et se donner soi-même, disait Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus. Et la constitution pastorale du Concile Vatican II, Gaudium et Spes, enseigne aussi avec autorité que l'homme n'est pas un individu clos sur lui-même, mais une personne appelée à se donner aux autres dans l'amour. Svetoj pričesti, Eucharystii, usuđujemo Ośmielamy się przystępować do Komunii Świętej, Eucharystii, jak biedni grzesznicy, aby umocnić się w wierze. Kochać to znaczy dać wszystko i dać samego siebie, powiedziała święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Konstytucja duszpasterska Soboru Watykańskiego II, da čovjek nije pojedinac, Gaudium et Spes, autorytetem naucza, że człowiek nie jest jednostką zamkniętą w sobie, ale osobą powołaną do dawania siebie innym w miłości. Qui nous permet de quitter la rive de notre confort et de nos fausses certitudes, empreintes de relativisme, pour rejoindre celle de l'évangile de la vérité et du salut pour notre âme. Sveta Euharistija je dakle doista lijek Eucharystia Święta jest więc naprawdę lekarstwem, które pozwala nam opuścić brzeg naszej wygody i fałszywego bezpieczeństwa, naznaczonego relatywizmem, i przejść na brzeg Ewangelii, prawdy i zbawienia naszych dusz. Du pain de vie, du pain venu du ciel. Le seul vrai pain, c'est donc lui, Jésus. Il est le pain qui donne la vie. En d'autres termes, Jésus veut nous faire passer de la faim matérielle, celle de notre corps, à la faim spirituelle, celle de notre âme. Du pain qui apaise la faim corporelle au vrai pain de vie qui apaise toutes les faims, c'est-à-dire celle de l'âme, car Jésus est le pain de Dieu qui descend du ciel et donne la vie au monde, et lui seul peut soulager notre faim et notre soif d'éternité. Isus nam govori Jezus mówi nam o prawdziwym chlebie, chlebie życia, chlebie, który zstąpił z nieba. Jedynym prawdziwym chlebem jest zatem On, Jezus. On jest chlebem, który daje życie. Innymi słowy, Jezus chce, abyśmy przeszli z głodu materialnego, głodu naszego ciała, do głodu duchowego, głodu naszej duszy. Z chleba, który zaspokaja głód fizyczny, do prawdziwego chleba życia, który zaspokaja wszelki głód, co oznacza głód duszy, ponieważ Jezus jest chlebem Bożym, zstępującym z nieba i daje życie światu. I tylko On może zaspokoić nasz głód i pragnienie wieczności. On représente l'Eucharistie par un ostensoir ou par un calice au-dessus duquel se tient une hostie. En Orient, on la représente différemment. Dans le calice ou sur la patène, on peut contempler Jésus sous les traits de l'enfant dans la crèche, assisté par deux anges en vêtements de diacre, car Jésus est à la fois le grand prêtre et la victime. Près de l'enfant est inscrit « Jésus-Christ, Fils de Dieu, Sauveur ». Sur lui repose la colombe de l'Esprit Saint. imajmo na umu da
Pamiętajmy, że na Zachodzie Eucharystia jest przedstawiana jako monstrancja lub kielich, nad którym znajduje się hostia. Na Wschodzie przedstawiana jest inaczej. W kielichu lub na patenie widzimy Jezusa w postaci dziecka w żłobie. Obok Niego dwaj aniołowie ubrani jak diakoni, ponieważ Jezus jest jednocześnie arcykapłanem i ofiarą. Obok dziecka jest napisane: Jezus Chrystus, Syn Boży, Zbawiciel. Spoczywa na Nim gołębica Ducha Świętego. Qui signifie la cité du pain dans l'iconographie d'un certain nombre d'églises romanes de l'Europe occidentale. Ainsi, il n'est pas rare que l'enfant Jésus, enveloppé dans des langes, soit sculpté de façon à le faire ressembler à un pain. Tout cela pour nous rappeler sans cesse que, comme le dit le Concile Vatican II dans la constitution de la Sainte Liturgie Sacrosanctum Concilium, l'Eucharistie est la source et le sommet de la vie chrétienne. Przywołanie dziecięcia betlejemskiego, a Betlejem oznacza miasto chleba, znajdujemy w ikonografii niektórych kościołów romańskich w Europie Zachodniej. Nierzadko nowonarodzony Jezus, owinięty w pieluszki, jest przedstawiony tak, że przypomina chleb. Wszystko to nieustannie przypomina nam, że, jak mówi Sobór Watykański II w Konstytucji o liturgii świętej Sacrosanctum Concilium, Eucharystia jest źródłem i zarazem szczytem całego życia chrześcijańskiego. Pour se donner lui-même et offrir sa vie éternelle aux hommes de bonne volonté. Encore faut-il bien sûr accepter de l'accueillir. C'est tout le drame de la vie de Jésus qui se prolonge aujourd'hui dans le temps de l'Église qui est son corps mystique. W Jezusie Bóg zstępuje z nieba, aby się ofiarować i zaoferować życie wieczne ludziom dobrej woli. Oczywiście musimy to przyjąć i zaakceptować. Na tym polega cały dramat życia Jezusa, który trwa dzisiaj w czasach Kościoła, który jest Jego mistycznym ciałem. Il est venu chez les siens et les siens ne l'ont pas reçu. Quelle douleur de penser qu'aujourd'hui, les siens, ce ne sont pas les Juifs, mais ceux qui ont reçu le saint baptême et qui pourtant oublient ou renient le Christ. Ils célèbrent l'Eucharistie dans le bruit, le boa, la vulgarité, dans l'absence totale de sacralité et de foi, quelquefois vêtus indignement comme par mépris de Dieu. Quelle tragédie que tous ces chrétiens non pratiquants qui se laissent guider par le néant de leurs pensées. W prologu do Ewangelii Świętego Jana czytamy: przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Jak bolesnym jest pomyśleć, że Jego swoi nie są już Żydami, lecz tymi, którzy przyjęli chrzest święty i którzy zapominają lub negują Chrystusa. Odprawiają Eucharystię w hałasie, zgiełku, wulgarności, przy całkowitym braku świętości i wiary. Czasami niegodnie ubrani, jakby wyrażali pogardę wobec Boga. Cóż za tragedią są ci wszyscy ochrzczeni ludzie, którzy nie praktykują wiary, którzy kierują się próżnością swoich myśli. Quelle est cette œuvre de Dieu dont nous parlions au début de cette méditation
et à laquelle nous sommes invités à travailler. L'œuvre de Dieu est de croire en celui que Dieu, notre Père, a envoyé. Croire, c'est recevoir Jésus-Christ pour ce qu'il est, le Fils de Dieu. Dakle, draga braćo i sestre, koje je to Božje... Tak więc, drodzy bracia i siostry, czym jest to dzieło Boże, o którym mówiłem na początku tej medytacji i nad którym jesteśmy wezwani pracować? Uwierzenie w tego, którego posłał Bóg. Nasz Ojciec jest dziełem Bożym. Wierzyć oznacza przyjąć Jezusa Chrystusa takim, jakim jest, Synem Bożym. Vécu pendant sa vie, en sa mort rédemptrice, en sa glorieuse résurrection du séjour des morts et en sa glorieuse ascension dans le ciel. Nous croyons en lui, Verbe incarné et Dieu fait homme, et en le recevant dans le sacrement de la Sainte Eucharistie et en adorant sa divine présence dans le Saint-Sacrement. Wierzymy, rozważając wszystko, czego Jezus doświadczył w swoim życiu, w swojej odkupieńczej śmierci, w chwalebnym zmartwychwstaniu i w chwalebnym wniebowstąpieniu. Wierzymy w Niego, Słowo wcielone i Boga, który stał się człowiekiem, przyjmując Go w sakramencie Najświętszej Eucharystii i czcząc Jego boską obecność w Najświętszym sakramencie ołtarza. Vous êtes en silence après avoir reçu la Sainte Communion. Ne vous préoccupez pas à penser à tant de choses ou à présenter tant de demandes au Seigneur. Restez plutôt là, en présence de Jésus, et dites-lui, mon Dieu, qui suis-je moi pour que tu sois là au-dedans de moi-même et demeurer dans les profondeurs de cet émerveillement et de cette stupeur. Gdy trwacie w ciszy po przyjęciu Komunii Świętej, nie rozmyślajcie zbyt wiele. Nie kierujcie wielu modlitw do Pana. Zamiast tego bądźcie tu, w obecności Jezusa i powiedzcie Mu: Boże mój, kimże jestem, że Ty jesteś tu we mnie? I w swojej głębi wyrażajcie zdziwienie i podziw. Les paroles prononcées par Jésus au moment de l'institution de l'Eucharistie le soir du jeudi saint. Ceci est mon corps, ceci est mon sang. Wiemy z Ewangelii, jakie słowa wypowiedział Jezus w czasie ustanowienia Eucharystii wieczorem w Wielki Czwartek. To jest ciało moje, to jest moja krew. Parce que nous sommes ipse Christus, parce que nous sommes le Christ lui-même, nous allons redire ces paroles. Ceci est mon corps, ceci est mon sang. A my, kapłani, którzy jesteśmy drugim Chrystusem, powtarzamy te słowa. To jest ciało moje, to jest moja krew. Saint Cyril d'Alexandrie, dont voici la profession de foi en la présence réelle et substantielle de Jésus dans l'Eucharistie. La chair du Seigneur est vivifiante. Elle est la propre chair du Verbe de Dieu le Père. Elle vient me purifier. Elle vient me diviniser. Je deviens moi-même ce que j'ai reçu. I mi usvajamo nauk crkvenih otaca
Przyjmujemy też nauczanie ojców Kościoła, zwłaszcza świętego Cyryla Aleksandryjskiego, który tak wyznaje wiarę w rzeczywistą i substancjalną obecność Jezusa w Eucharystii. Ciało Pana jest życiodajne. Jest ono naprawdę ciałem Słowa Boga Ojca. Ono przychodzi, by mnie oczyścić. Ono przychodzi, aby mnie zdezynfekować. Staję się tym, co przyjąłem. Que Sainte Mère Teresa de Calcutta a enduré pendant 50 ans. Elle a toujours cru, mais elle était totalement privée de toute consolation. Devant le Saint-Sacrement exposé, sa prière était très difficile. Elle a éprouvé cette aridité de tant de saintes avant elle, comme Sainte Thérèse d'Avila, Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, pour ne citer que celle-là. A teraz wiemy, jaka była wielka próba nocy wiary, którą święta Matka Teresa z Kalkuty znosiła przez 50 lat. Zawsze wierzyła, ale była całkowicie pozbawiona jakiejkolwiek pociechy. Przed wystawionym Najświętszym Sakramentem trudno było jej się modlić. Doświadczyła oschłości, jak wielu świętych przed nią. Święta Teresa z Avila, święta Teresa od Dzieciątka Jezus, żeby wymienić tylko kilku. Vous, Mère Teresa, pour aimer ces personnes abandonnées, exclus, ces lépreux abîmés dans leur corps et qui heurtent toute notre sensibilité. Sa réponse était, grâce à l'Eucharistie quotidienne, c'est-à-dire la Sainte Communion et l'adoration. Ale gdy zapytano Matkę Teresę, Matko Tereso, jak możesz kochać tych opuszczonych, odrzuconych, wykluczonych ludzi, trędowatych, którzy tak bardzo obrażają naszą wrażliwość? Jej odpowiedź brzmiała: dzięki codziennej Eucharystii, czyli Komunii Świętej i adoracji. Avec l'aide de la très sainte Vierge Marie, la médiatrice de toute grâce, qui a donné son Fils au monde par son fiat prononcé le jour de l'Annonciation, travaillons avec courage à l'œuvre de Dieu, en cherchant d'abord et avant tout son royaume. Et faisons-lui confiance en étant convaincus que le reste, c'est-à-dire sa grâce et le bonheur éternel, nous seront donnés par surcroît. Drodzy bracia i siostry, z pomocą błogosławionej Dziewicy Maryi, pośredniczki wszelkich łask, która dała światu swego Syna, gdy w dzień zwiastowania powiedziała: fiat, niech mi się stanie, odważnie pracujmy na rzecz dzieła Bożego, szukając przede wszystkim Jego Królestwa. Miejmy do Niego zaufanie i miejmy pewność, że wszystko inne, to znaczy Jego łaska i wieczne szczęście, zostaną nam dodatkowo dane. La Sainte Eucharistie. Aimons manger le corps et le sang de Jésus, mais surtout aimons l'adorer dans le silence. Pokornie proszę Was, abyśmy uczestniczyli w Eucharystii, przyjmowali Komunię Świętą, a przede wszystkim miłowali Go w ciszy, w adoracji. Et nous aide à faire l'œuvre de Dieu et qu'elle nous bénisse. Amen. Niech Matka Boża Medjugorska nas nawróci i pomoże nam czynić dzieło Boże i niech błogosławi nam